mis leos. ¡Feliz año nuevo! Yo, mi papá, hoy como es año nuevo, van a cocinar un cabrito y les vamos a poner la receta. Bueno, vamos a verla. ¡Ay! Es que, ¿qué pusieron ahí? ¿Qué tal, amigos? Aquí empezando el año y vamos a hacer un cabrito en salsa como lo hizo mi amigo el señor Juan Antonio Guajardo, el arriero. Vamos a hacer un cabrito en salsa aquí en Monclova, Coahuila, para todos ustedes, amigos y familiares. Espero que les gusten. Ya estamos esperando a la familia y vamos a hacerlo en varios pasos. Primer paso, vamos a cortar todo, ¿va? Ahorita nos comunicamos. ¡Ay, papá!